Itu kita Mas Bikam di kandang 13. Saatnya pemasangan ring tekukur warna putih dari Indo Bloro dua-duanya. Kali ini kita pasang ring 700. Ini tekukur warna putih. Baik, ring 700 sudah terpasangkan di kandang 13. Ini tekukur warna putih. Jangan lupa like, subscribe saya kita Mas Bikam. Terima kasih atas kunjungannya.